songonon. Naso jadi bihombar perbue saleleng nileleng na. Bungido Yesus songoni terahan mahawarai rangkason. Adung sada contoh. Sada jolmana uli rupana uli nang pahianna alai dang denggap pangalahona. Adung musik sada jolma kurang dunyan anggo rupana songoni na pahianna alai denggap do pangalahona. Datu magom mana hurang rupana alai denggap pangalahona. Sian na uli rupana alai dang denggap pangalahona. Jadi dihita saluhuna terlebih madung aku anak sekolah minggu dari dado pangalaho sian pambahenan. Jadi molo siluan gadong dona tubuh molo siluan narenggak dono balosna alani i olo mahita maperbuen narenggan asa sudena taula anggia taruli pasu-pasu nasiak debata. Amin. Terima kasih.